Så langt, så kan jeg sige til de danske museer, at der er simultantolkning på KNR2. Det sjunger, at når jeg sagt, at mange der kunne sige mig, at jeg går ned og besøger, og på grund af at du slår uden at jeg fik en national sabbat, kan jeg nu alle mig at lange ud til sagt på, når jeg sådan er du nu. Det er partiet, det er sagt til at der mange mig minutter mig at der til mig befinder sig at jeg lange ud til sabbat. Ikut siusiusan asut usumih magitis sutiniku wakput siusiusus selut tersaput siumut yesvene minuti atasak asak tipok tekenna. Oleh itu semua siom nak tunggu usumik inat cita katan nisat cindik inat sahut hari yang ikut. Tamanna tunggu wakpok nadenga fitut dan minat kisah cakam nisat cindik tamamat kisah cakam tamanna dunatut. Dan nak tu tak, ane ngah sah siom nisat cint pisu syafir ibu. Pisu syafir anda kau nak siumu mik terima kasih ini dango. Ingat sah siwak put, siumu mik kisah cinga put am okah tu syafir am kita nolit. Kasna nani cingun si nani san. Taman apa itu kasna nani okah tu syafir okah okah cinga rosuk bangun. Okah tu syafir am kita nolit cingun si san. Kisian am minongit demi nuna tu ane ngah sah siom nisat ane rosuk ane ngah sah siom nisat siom nak tahu dango. Nampin nafsun ni, macam nampin nafsun pisung inacit dan aku cuciu kucuk pakpun, anu semua karukas cingis cingis kenisah siu nak tarung. Tamatta, tuang sarung sap kisah cingis pakpun, anu ngasah siu ni sap nu nami nak kartu cingis pakpun. Yes, enak enak. Minit cikus dia asak tu cingis pak Peter Olsen inu takat si tekenna. Nous sommes des sorciers, aucun ne suit trahir ni n'ang et tout. Nous nous attaquons à tout mille, puis nous sommes mille, rien n'est non, mais pour nous avoir cartonné le, à savoir carton, qui nous aurait pas soigné le, aucun ne, on s'est délicat ni attendre que c'est n'as pas de six heures, puis une heure trente six heures pour tout. À cette sorcière officielle, puis en nous cinq et sept, et mettez nous à savoir le tout, ou à quand puis nous sorcières, une heure trente six heures pour à sorcier c'est le, ou non mais non, tout petit le tout le, tout petit sorcier le, tout petit sorcier le, ou bien sorcier n'as pas le pour. Alors c'est quoi? Inu tajun amuk sana partai ni, inu sah suci sana kuslu, alasan nikut, tunisian sana kuslu, akisu sakit saud, ilu nafsta nuk inu tut kefangu sekalun nisatinu, iminuslu, bilak sulun nisatinu, tungau usluin nakpok, aku tisa uslu, suli sah tut, aku netumilu isak sedikit, tak aku kisah mik netinik, nama tuusin nangisat, oke lezavi saud, akisu sakin, aku segalu, ada cimoh luta, ada sekar telu, inu ya kacih, tukisut, nukit tut, tukisimasul bilak sedikit, april afangani estenguisa. Peter Koena, du siger, at den går her med sin episode minutti, at der er så rettet til portegene. Koena, og at der er opgradering om den minutti ved kusuppunga. Uang er det, når nok putsuslig kusuppa. Gradering om at gradere rettikka, selvsigt og et tilslugt. At det som ikke nært til sig, er mip nuttep, nuttet i sig, at det bare der er nætting i rapport, er med det og rettet. Adik kengut asalnya ringit nere dasar nak cengir kengut. Ida cengit cawang usli pang ringit orang ringit si. Kena cik sepunem minat ini tuping aput kimi sinit esengan yang nak tu cengit si. Nunat cing sura kata asit atas suatu ayak kapengut akira kata mata nampat cik kata sutis si. Atas suminu aput asal aput ini tasis pisang ayak cita cik sungit suka tahu cengut. Imikat cerinak, enak ini nasi agen ni cintu kisah saatang ini nakut. Tapi ini cakap cikgu susu, tu sahau susu ini ada sumit setak punya, kau yang nak? Kau yang nak? Asam ni susu betulnya. Demokrat ini si mekhal man minit ada asal asal sport tekan. Nunatut nampiri wikusupungut.
Politiikki kua minga tinga posi unioset etten nakaksin nasut. Angunia kanut lupi maurusinak. Imaang itok okiusi samakkaarluit isummertessa sungut. Politiikki kut si unnak fiput naksarissuusaria karpok. Politiikki karput namminaksok tuunak, aadisak tuunak, piniak tuunaklu inuiet tut nukingissa ingut. Atungarissaarlu tai norusuppungut tamannaduake kangmat aningaasarsiang naksiuaksaartaria karpakput tamattadukissaatingaarput inariartornak annartunarusok. Tämä masiun nafit siunissa kaksaatinga dungu, että ne kaksin naasut pisaria kaksi pangut. Ani nga saksi on nak kingu waksaut singu, isuma kakpok ayong nak toksiut kingu riset sinut at akiringa sengu sengiput. Demokraatit politiikka rakput atunga rissa rumat luta surin ikut tämän nangu sengiput. Politiikka rakput merahtangut marius sengingut isuma nangu matlungit. Uppa rakput risikinak sartut pekatinga rissiunissa rissartungut. Buenak. Parti tuhlia, sulle kati sitte sunet Cecilia Maria Jakobsen, minuuttia taas aallart portakenna. Sulle kati sitte sunen alungerer passi, sunne sulle sutsigerer narigut taamangi, pat nittaktagatsin alakkarsin naavas, ua ukumannak ikkaktorusuppakka. Inuit tälli maagaan ata ataasak innakluutikakkakpok. Ukiutria foorut inatsisaktokakpokut, utokkaat. Nikissin nangitsut ullongmut 23 krooni inusutikin jaktakpaat. Aningaasat. Taakkuva kisi minun etsinni siuaksaa taasin nangillat. Inu atasiakkaan ningannit allaktittaria kakpuun nakkakpiaan ningannit. 7 miljardit finanslauimipput. Tässä ningannit. Bloktilskuet mingannit sorg 300 millioner juangnitlinnit takunung inisisin nangilagut. Sorg inatisaktuni adatimersuangnerni merkat innakluutil utokkalsam minakalagangata inueruttaktok. Buena. Parti tussiussuni. Minuuttia taas aallarni sussak tässä on nelera. Pili propea tekenna. Buena. Asisekka nunakatikka, kinnaksinissaak kallivok. Nalirak, tunuriakutaruun traivaasluta sassakpuut. Ullumikkullu, pingaartikaakput, inuyakatikit, atakuassaarnaudannissaat agunissaa. Partii kisiaktaasluta, tannangusinnaanginakput, sudakatikanninnarlu uuut pingaartillu sassakpuut. Tamad okaktussaanarat kurakkerniarlu, minnaungitsumillu, inakarnak ikkaartortillu, iniaissimi, at taktuisuusut akiringittumik initik pinissaat angusarinniarparput tamatta ama inaringittuusugut iluarutigisussaagatsiu taamammat ukioqmanna qineqqusaarutigun ersaalluinnartut akilersugaasut tamavimmik saqqummiunnikuuvagut ama nittartagatsinnassarinaarsinnaasut unnumanna nalerar sinnerlugu taamatut uapili propeassassarsinnaanera tulluusimaarutigaara naraaffingornissamullu aqqusissamut ilaserarusi qinersilluarisi. Asalnisin ilokin osuuseni sakkomissa. Eli kahamon on etäkitonna, minuutti asalti portekenna. Kuena, on etäkitonna, että saa patsi, on etsinnu tänossa. Mä kenen gafim uoni, in etsi sattuni, eikä suu saafin ennot toru suonni, suun miatto. Evi saa tunnok, pakataa finissengi rappun. Mä isun mun navan saannok, pakataa finissengi rappun. Mä dupi suu sutitsinnik, uuma suu sirinnik, uuma etsunislu, isun mun navan saannok, pakataa finissengi rappun. Sekis minun jakatsinkin syrittöön kattakaan jakappuun, akkutin syysissäänkuun. Minun jakatsin, näin nää fingussuun, vuonna minun pitäisi tetsinnik, minun jakatsinkin kivillyin. Okattuissaan fiitää kuitsingun isään, vuonna ennossaan rappuun. Immitsinu kivin jännitsinni, patsiit, engisuun, mikisuusluun tämässä, suudakatsinkin isään, isimakatsinkin jännitsinnää suussa rappuun, nukittuu minisissimä vuun. Affinipingas uusluuta ennet saattunut se sappuun, se sannitsinniru. Inuun jakatsingit, pisuusutti minnik, pitossonne kahlutik, akitossungas sevut tämässä, akisakaftikkumaslungit, siuttuu katajumavungut, asian tikisluakaangut, isingin naatulutikisluakit. Voina. Täävä luhtinga on nohtut, tässä kinnaksi sattut apikkutat saagin nariartikit. Kasigian meus siellä otaraima, ima apikkut sakakpok. Paratsin tämänut, kina kikku isarunik. Kumoon aruissuit, kumooni muutsutsikin jakpaan. Massakut
kumunerusu ingerlunerini qitsiusoqarpimmi annermik inerisaane annertoruyu pisarpo taavalu kumuneqati allak qimallungit sanaartornikkulluunniit eqqarsaatingalungit allaqimataaruyuttut qitsiusoqarfi annermik kisimi peroriartortut Sialotaraimarip kommunitoqqat utertiqqikkusuppai kissaataa qanoq isumeqarfigaasiuk kinamita siulluulluni akissava nunattaqitornaaniit aleqahaamun takanna nassuurutigineqartariaqarpoq kommunoriussuit aaqqissuuneqarneqaninngaanniik ullumikkilliffitsinni oqaatigisariaqarlugu siunertamut uniuuttumik aaqqisuqarpoq inuiaqatigiit aam kommunoriussuit aaqqissuuneqarnerani pakatsis amerllalluinnarpun Ukiumutuhunna miljoona elfisoniksi panjana kasvutti tikkuna kasvamaan tässäkin kilpailijatokengilla. Inuit uhattusääkätään ennattum innallinen kappo. Isosluun rojutessaapa jo sattungottiin kattukumun rojusua akkisluun kannarani. Siunnoffiktaaman uniutingisim ingaltaisimman sokatsillu. Puritikkikse piisuissa kattokattarajakappo katsingadungu uniokpo. Akkin kattarajakapposlu innuttaistusääslugit tämän akkisluifikin kattarajakatto. Isoma kappungutlu. Tokkaisen kansimman gitto. Ingaltaisen innallisen jassakin rannisuuri inuijakatsikin piffisungisin akkisin russo. Miljoonat päässyt enningässä, että on kattu säppöt, eivät saattuut kissakutta. Viviu sorsi jopa tämän. Isomakka puhut, minua jakatiin kinnassa sattu, tai kun äidienkin sattuu puhut, niin että kannu arkiston kannissa on karjat tottu. Isinkin kiittuu saan kassin näin, että politiikkikkut innuttaa se kattun. Uvon isosliu on rusungut, uvon mikin rusumin näin kattuu sungut, uvon on kaffin miu sungut, tusaan rengidangut, innresäffikin rengidangut, ammadu pingannasiuin on setliutin rengidangut. Tänne pingiton on politiikkarat uvon tusaan sessut pingannasiaiset tarjakappu. Hoina. Kiitos. Inuit etakatsiin niit Peter Olsen. Kumoon eroissuit, avissaan kannissa, että kissaat sekin rappu. Kannu iso me rappis? Siellä on tämä, että kuten kuin eroissuor. Tässä uudin uutta kasiininga, niin kumoon eroissuit, tämä on tämmöistä, että kissimen rataan uudin luorisimaa parput, ei ringi lakput. Se on me amma, me luunia parput, amma tuhaisin naa parput, ilai suut kumoonin, niin asingit suunin, akkisuusin ala asingit suusit, ilai pitsaa kutsaartut, pitsaa kutsaartut, asasuutin naksinaa kuumaan, niin kumoon kertelimmi. Imme kytemme akkisuusokan nikuus nelungu lakput. Tää kuulu akkisuusina, että ayungitsu nakkisartu menonsau. Tässä kannu aslefisson nikut uu imitsinut tutluartu melakuttumi akkisuusokan nikuus aslefisson nikitlisää nikuus. Tää maistu, että ayungitsu nikitsu aslartissima uud. Tässä ma sinä etsuud. Amma islografiatak sisämaasuud. Islografiatak tamammik nemmin imminut. Nemmin asolon nikuuput. Nemmin imin wakolon nikuuput. Kanemme vuotuissa katana uutertsini kuoptaa kunnunga. Tässä imapa ilissä kinnomna karossi. Kumoina rossu, että tässä etänne sapun. Tästä kun tämä mainitsi sapun, tämä on sen kumoina kinnuissa uusuun, mitä kaksakilakkuttuit, akkisuusakilakkuttuit, se on kumoina kertelemme akkisuusisimman, mitä kaksia sielu. Kumoina rossu, että etänne sapun. Annengua irmiesin. Kumoina rossu, Kumoni tokkat utsatsakkin nissai, kissaat siinä kappok. Ilissä kannu isoma kaffi asio. Jaa, siussamme kumoni oltu pitsaakita elkutas nerilsyy fiina kannikungissa suri pisotte tingattomi. Tän siussat suri etsaavo. Arjengassa ringinnam, okari ringinnammi kumoni oltu kumoni utsatsakkin nekettäs. Kitiusum sussitsin oltua uomissis annakpapput edessummin annit. Iratsin sos irengassivik. Kumoonin utsatsakikku suppakput. Kanimut innittää sussinne kahlitsik. Äkitsit sinne välsaan kannittaa ängin jahliu. Et se sit aina ota aina. Kahtana kautta eningään soppa oitsuit. Kumoon imarini surjetsa kahvi, illa kahvi noot sinne kannittaa ennut. Imar, takkua pingikä rohluun kise kumooninut. Ekku aatsina utsatsakkiinak. Akkutsaava. Kumun katsottelin tunga tissiin, aap. Inni taas nämmäin taas selput oitsuaput. Kitiusumi sussinne kannat ajalinga mikki. Nuna kaffiit, missu kutaput. Kojena? Tämä on mikään, avi saat kengin, niin saa kisaat ingin. Tät uong, että summi on kappungut, kitiusumi akitsinne pelsi. Nuna kaffiin mikki, tai nuna kaffiin melkatsiin, suurekatsiin jahtiin, illa kaffiin mei arjengelsa fiin kaata. Koena. Koena. Lelekaminen ni Philip Roper.
Ayon naktor siyotangin nami kumunit. Ayon naktor siyotawak na minaksong narulot o kaktus sa ningani ag isusafik kumunin tunin na kaktaktok. An naktua sakpok. Inunik sulis si su amigakput sumitamani kalas na natamakirlo. Taku ayukua sulias sarigipot. Taku ayuk amirlisaktus sarigipot inuit sangin narusot ikiyoksin nanisanot. Inunik sulis si sunik. Tämä on
kanuruna takuat si gumini anang nagit si uasani anang na si ayon nagtok si uchi ukuat si gumerika ko akikalak si ko ano kanoksi saktok manito abresus si ulok tesawo Jens Larsen tänä istuakfit mittakfisuari ofiung itse aninga se defingen kannissa nyt tunga se mikä perinnepo. Ja näin rangittu istuakfit pinga se lokas okasuanan istuakfit maksut inmiliat sinnaksung oin tuni rangikop siuariaktuutissaan. Kakomu mitävän istuakfit sinne inmiliat sinnaksun avitessaan tuni rangikopising tak istuakfit kisissa siuariaktuut pinnangit. Ami sokak fias si orang yang tong nesem, kan? Tapi apa kut asal esok esok? Kiap siu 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 nak esok? Dapat sokak orang mengip siu siu sinda bunga? Yes, wayne siu. Am, bukan aku esok. Ida ina cisak tu nak nak kosak pungut. Nuna atas cimak tu, ani ngasak siu nista. Ani aku esok mik siu nak tangadung. Asal kaji ni nak cingi bunga. Dan minat sok, macam ni, nara ngah fingon ni sem kisah terangkan. Bisu sahfiri wok, aninga saksi uting isin nasi cint, estanik am nesang ni arni cint. Tersengar tunggal kapuk am, nuna tu nami ni pingis cint ni mitafin angisun pilar cintis. Ukan nak tu mitafin, nuna suam yoga cintis ayu pilap. Kini miut Amerika miut minut, ukan nuna mikut sok sok tu jahat cip. Tama tu angisun nuna tak kasar nara. Tämä nuna suomi joka tingin suni jotka Euroopan mesek joka ajattok pamma uong ammi darahta nuna myön suni joka tok tämä ida imat okan ajon nakpo una soon aninga seri fingi visiok una do aninga seri fingi nangu am attangrin nangu kumunroistu ida upawan nakpo soon kitius kisimi ingertan nakpo kien tas inu joka tingin kisaa tän nakpo takur maristung soon am siumum tän suri jari vakpo. Tämä tässä äkillä rupeaa mittarvissuun. Sinne asiat sinne kasvut. Tämä on. Apereiso, asia myös on varungi vaga. Inä tisahtunut, kakettussan uopak amma, miljard sinne stungit, aninga asahtarik, uani, kasingiangu on asian nussu, nukisiu titsingut, nukisiu fili onnissam suri akamunissa. Ida tän imma nipikipastam okaajahtuu tingisima optes. Uhkoon nahtum kenorsinis narunao tingin rahpok. Upernam narekkersu kakitsisuksangaru ahpun inatisahtunut akuvaritsitessamik aningasadarsuvariatsimik asingingittu tingut kinnu tingadungu pisussafimik inatisahtunut gani. Koen. Yes. Koen. Atasummit amningwajari mies kenorsisahtup apekkota kannu. Elisi isuma kahviasio. Ja mitä fittyy immin takunun piffin nupinga sinut irina kahti. Mä mitä fittyy odotus tak immini. Aninga sen ennotti maritsa kanna viengis kiseniri. Inoin saan piffin takunani ammari illa kahvi sinnoni. Inisti tasannikut inoin saan takku puttussisun ukkataan kattaan ja ukkataan kattutus. Inistä tässä tosu, että tässä tiedon ne menossa tungon jaan Greenland Business akkutiedon siunnossa sinne aamari aniasiri fiina ingassa sinne nasap. Kisien niin ne menossa tut, että nyt aadat tuupat. Kiviaan kattaan ja kappiffimmi, tetteni, immin akitos sinne nasum ingassa sinne nannasta tapi fiina kannjaani. Ammat, akitellaan, että kaksaatieniä on ennustettut ingassanammi. Akitellaan, että kaksaatieniä on ennustettu. Tämä olisi niitä innivit. Ne ringirapput, ne ennustettu, että ingassassa petsiä kisien akitellaan. Tämä on pelkästään ja kappan. Tätä isomma kappa, isomma katsiisi, mitä tarvitsisi miljardin liikkaa, niin onko katsiisi, että tyttö niin kappi. Isä kaffi, että saamme tämän tunnen kanssa. Nämä on kengitön, tämä on isä kaffi, tämä on tunnen annakas kisien, niin innerisäänsä. Ida uku inilisan asat si pamita fitjorapun ap pitangit pangut taku atas suam nyatingit taku am asaviri inilisan nyat. Poena. Poena. Hilipu pernelek kamingani apakutigiva mitafisuit
Assertion, so on a little semi-tafitar soon. In Nutasu, Sulipat,
Ilorafitik namin ita makupat namin nagsorto akat namin nagsorto ang isod aris ang nag anak tao isuang matakun ani inuit namin nilio sa kahlutik ilorafitik ibipat kasi ani ama unaw kating isaya kapok imang irak iduris sa mitafitang niyang mataba singaris sa sungo sa kahlutik sa umiwang kasi ana o kayak tuta iduris sa mitafitang pat takong nares sa tikipata tatulak to sa ba ilorafta mama Mawang diskuput simi biar sak taraya kak pungut takong naya takut siap patah suno ku biar si mafing saraya karingut tamat tumik okat singak kisuara naminak sok tu ingak lenak nukit tok sang naro saraya kak parput nunatut. Das kau nak. Peter Olsen ini etakat si ninganek ilis kanok isu makapis. Apa suud kijusum ngani aku cina usua dan nu asang cikusup parput kanimut waktu sakat anok. Tanu kukusup paput, tamat mungkin nama kumono usi pelak sini ku itu takku akhirnya film anuju mungkin am cewu sini sama ta, tamat mungkin dah nak kanok, tamat tu tunjuk sini mana kupi mau anuju saya kaput, akhirnya film anuju tu tunjuk saya kaput, so aninga silisu di sakti kaut, so tu inuju di saksi orang nomut alam masalah tu nomut am aninga silisu di sakti kaut takku kumono inut anuju aku anuju saya kaput, tak nama minat musik, nelungin nukum masuk kanok piak. Tersini, pifim alingak sih, makan inilah tuh cuci senak cuci tamat itu, ini utara cini nganik, aninga sih disuci satu kau, ini suci saksor namu, senak tonmu musu, kumu nimu, aku kusup bau tu, nyukusup bau tu, tak kena minat, kan ilmu sih inilah tuh cini saksi alingak sih nasi masuk, terus kan ini waktu sahaja entan, bila sih sah pada mai sudah. Kau enak. Inak sah menganik, apalagi sih satu liat, terus sahwa Simon Christoffersen. Tänne idin nyrfinni assessornermik idin nyrfiusuni oqatsinik aporfeqartarner pillugu apoqqutsaqarniarpu kuda qineqqulaartut tassaujilisiinatsisartut idin nyaqqannissami ingerlaqqittussanut sinaakkuterjuunikuususi unaapeqqutingerusuppaarmasakkut nunatsinnalungilagumi niusuttorpassuut ayualuartumi unittortartut Idinya fikirin ingat lagi khusuk keluar lutik una pilihmu, apakah fikir ni kau masih okat sini? Nunak puna minat sotungu mat suau tinggal si, nunam mani, kadai si okat si, ingat nak tu ni sih masih sajut, dah orang apa kau tinggal usut tata masih nut, dah mak kini usut top pasuit, ayuh aduh tu masih kunit tu nak tatut. Ukuran jafingi sih na wising ini ini afisya minut ukuran pewakka asesor nampak hampirkan tanah katatin kasunatut ingat selalu suka doa tujuk apok apok fidan katap ukat cinik nak fahin cium asesium angum makan doa tujuk tamat ingat selesa pat ini tu topasi nampi dengan saruan minut king waksan rap tamai tujuk ukat Apok fikir dulu, ukur di sana syuting izin dah wising ini, kau enak. Esok tu ni ilin nyakpet, esokon makarit ukur siapa, kiap aku siun nyakpai, ala kahamun siun syutis nene takut orang ni, aku takut si naut. Wong tu nuas matang kau, ukur siun setlu inu yang kau si kerja ukur si pisot tercium tu sud. Tämä kiisimisumitamani, että kiinni kattakaa kattu, aam erin jatstäänikkut. Aslakin ukaansa kattuun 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 nemmin, kisien ikäräisyyn nääni, pingasluin nattuu vuon immitsin kivin jäsen, mutta ukaat sivut mannakum inisisimätsin kannakan, ei ole sattuun kattuun kappun, aslasluun erin jäkkämin isossin nangit kattuun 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 Ipasan sasalung Indonesia ni ukafin kapunga, sana sungok, ukasim aput sana sungok nyasunga, kasuna ukadu kataya katunga, masa kisusua kasuna ukadu nevyangito. Ila kasataya seteseni taya kapung, sulki sini setin inuya katigini, aslaviu susavu imit sinud, aslamiu ukasin aslavilu sonok kisit taya kapung. Nada kisuni kulus yutu kataya kapung, taman ukasin nasumik, inuya katigini kada aslit inresa seput, ukatit atoslungit pisin nasit aslavinga duri. Kelasis okaluttumi amsoh ilinjat sisokat tapput. Kanok akut sisiun nakasinna petem ilinjelekinnissään.
Jos itse tiedän, että edesimmat ovat saffimme, edesimmat saffimme, pihoitimme nämä siis joka pokka, että se on edesimmat suomi, että se on itse sollu. Pyrkiä fissa, että ne tietysti on tänne ruus. En ole tuossa nuo saa jakapa minua ja katsiin, että se on okaansa kallu, niin aamu kaffesi suomi, niin se kertoo, että se on aina kasvin, kun akut se suosi saa jakapa. Kallu näet okaansa, niin nakkatsi sinne vassaan, mien rivassaan, tämän pöltä jakapa. Kengun attungida, nun appuman kivin rassamman, okaansa se kungadui. Uanimi ilinjärjestelmä on saanut kallunat okaisakahtaput, etuokkat aamma kallunat on jo saanut saanut ilinjärjestelmä. Tämä kallunat on tämäksi näkyy saanut. Nämä kallunat on näkyy taitaa kuin akutti syystä saanut saanut. Kadaan uang ilinjärjestelmä on pitää suut, tuon minun nannissa ilinjärjestelmä. Ärjengässä on pissas järjestelmä uang akutti syystä on saanut saanut. Uskomikkomut tohkaisen rengida. Kuinka? Ilisu. Mitä olisin inuit etäkäsiin? Ilin nähtyt, kelläsi syyn okaisillit. Akkutissi juuri niissä, että kannu illit. Isomma kaffia jo iliuissa kaffiin kassas. Apkoana, amma Simon Kristoffersin, amma apakotan pingaotilla uusom, kuona uusua. Tästä amma uhkona aloittu muslimikkut, amma saavissa uusua, putta amma tut assessornom ilin nauskulaks, assartissin nangitut. Uffalo tämän pingaotrahtiso, kanu inunomme ilinjakkeni sumutungatillu, tässä millä imminut pilasiluksinna ja suhtu tämän ilinjana sopinga otrahtu pilousuu. Tässä tämän, jos mä oon partsita, että tämän mohtu, että tämän kartuokasiluta, sulakasiluta, ahtiaisuut, anuokasiin, aksarisuut, jisaa ja kaapuu, inuokasiin, jisaa ja kaapuu. Tämän, ilo mä oon apofilaksiua saanousua, tämän kangen aksarisaa ja kaapuu, ilo mut tämän, kasia jelu tän kasina to torsina sa kanon pimasa ka tän isma pu tän u kanu apofi wasa to sa yaqisina sa yaqpu ta matimi u parti amma ta pega jelu su la jelu ta isma akutisiuna qannissa mu pega ta fi rusuppap kanu akutisiuna qassaba de semi pimasa ka ta ku ta matut itu allangorta yaqpu allangu qata sawa mu ta amma isuta amma ana minorma tan misigirni kuwa амуунга касмаат оруппиарсинаалага кану сеффиут илнаарникуунга таасумасинаатиут аторнерма налаани имминут ама пиккориссарлунга пиккориссарфиссақарлунга луукаатинут таамаатут аммуутеққиттааяқарпут атуаатигалунга саниатиу ама пиккориссарсинааллунга таанамуу эққутик эққуккусуппарпу аана ассессорсуни илнаарниерлутик kelaallisut oqaasaqaannernerti pillu ajornartorsiortartu qannoq iliusaqarfiine qassappa arnanguariramiasin atass e qoyanaruitsu apeqqimmut pingaratiqarluinnartimut takernartaannila kelaallit atsatsernerinnaannitsim aamma ilinniarusuttut oqaat peqqitinali aporfeqartarner taamaammat pikkeritsartortaariaqarpungut ullumik meartangut atoortit ipadsilersernerqarput Idinjärjestik, atingetsaani. Kisien aam idinjärjestit sopetsuut, atonnitsaat, pudefingivin ei ilkkavaat. Pikkelet sattavannut, pikkelet sattavannut, tämän idoukitaan sutsaavu. Inersimais uangut, sä pitsi kahlita pidellettä aam melahtang, madinnaa sutsaavu. Et sä sitten nähli uanemminen, idisimat soffim, atoama, turut pikkelsut toitsuu. Kisien sukatahli irikkalni kuunga, maan kingin olevaa melkkaikka tamammik, panija sisäman ukiri rengissu, turuttut kerasisis etsingim okadit sinnaas. Uonemminak sukatahan se kannikkut. Takkoa sen etsingin, etset sen jäsit irinjausut, imedin irinjausuttut. Taamen tekit tyyli sannaisiin, sä pitsin tunisut saavangut. Tämä oli sen jätin aamma, että olisin näin, että näin, siis aamma, idin jälleen annamin, älä nähtäisi. Ukelpa hoitsu on tusak tappangun, akkutsit siitä ja kappangun, okinnallisuun ingelsisin nakkussuun. Tämä tässä imappa, sukatakkosin nissä, miksi tässä kämmätyissä asi, okaisin, että tässä on okaisin. Kinaasiunimi, okidi jättäppo. Ellen pingin naasa kadalla jahtannapun. Idin ja kasmas amassa jahtannan madissingin pingin naasung ennottis jahtap. Idin jahtsit sit keräis melka toffinit amassa nat pangan nikuup. Angin nikuup. Kiiu eksini. Idin ja niang avit kassun angin nanga ja agannen idin jahtut saavut. Idin jahfin kaifasin naasun ingaslakin niang avit kassunat tu okaat atannakattut saavut. Maannak
Soos idin niya sa kafe, uwan ng kitsas tangaya kamat. Idin niya, uwan ng kitsas tangaya kamat. Ennot din ang sumkaras uwangot. Akademik skimik idin niya at kisa kapungot. Naikatiningan idin niya sinangot. Tataw idin niya sinas amasitip. Kuya na? Yes. Parti nalakaming nga nik, Philip Cooper, sung yun niya laga sa kami. Piyo masakaat sa katan na, o katin asan ni Pikore Fekan na. Misli saan na kasabatan? Tessa, kura ko tisa ang ilak, narot kami kisya sa kaan na kata, kinakusaw sa kaan na kata, am idiyo sa kaan ni Kuwetta. Yens na pato uwani at atimini sa karuatin ina tiyaktunin, sa kumito sa aruak pa siyon na suit, karasli suin na ukasa kaklunin. Asal cuci sana, nong asal sana mili ni anu mili. Kisah tan kisah tan gila. Ama nakin nongi, atau asin nongi tu oplin nit. Ama temak gua, tak sahaja yang saya rapun. Ida pesuak cuit, mesti yang rapun kerana kat cuit. Asal cuci sana itu mili ni anu mili. Isu melayu tu, mak kasunat pasin nongi, mak kisah oplin ni awak amik pasak biak sana nong ini sekejap. Tamam nerak, kurau cuci sana itu wani. Pidak sahaja rapun. Ideus itu setinggi ini cerit esengok tayarat cerit. Soalnya am esesor nombik ini niaklu cerit asal cerit. Tetapi biu masyarakat rapok praktikal fikir mengikhlin sahkarlu cerit esirisalu ida. Apok fipak pak pesuip itu seni kau semua uunem minat ideus rafik ini set. Tetapi ayam nengin nak bab dan rasin nampun kerasi cerit rasit cerit asal cerit ini awan esesor nombik iki uges sabut. Kizin am ini niak cerit cerit kerasi cerit rasa ring itu. Iki yung asasyo sik. Uwan na paksima bimbing ni ko nga, tu sa asyong uro, ni viyak siyap, na kong siyaktok, apari nga, nutsari siyong ipisaya kaktitivit. Sa nyele nito, kadalaya siyak na, na kong sako na pisaya kaktitivit, siyong nutsari siyong siyamit. Tama ma, aduwa ka siyot, nutsari na kaksin na apot, piyo masyo sa kakota, nabari asin na ut, asla o kasi, ayok tu sa kaktingi na ut, tama ma, kurakil niya kaktingi, ama inutta siyong atoklo asin na nga. Yes, kaya na. Tusiu sini isum nak tu sengok pak siu memet ya sebenarnya kan aku tusiu sebisa kelas tu sini okas esesan nom ilin nafin isan nisan. Tapi aku tusiu sebisa pun ukuna am darungin nacing ino sebtok pawai sebujujun siu no cikis tungit nunacin sumi fakting isangut nesaran nacingut tak kuah ukcing sebisa pun kumunit sudah kacinga darungit. Tapi usis satu masak hari yang lepas masak pun alta binga dong. Tersebut, ayam dengan masak soal sama suri finik bila sih soal supungut. Tapi tu ini usut tak kuat uyah tok dongit pingin nasi dan minat sih atau angak sonikun karu uyah tok alta binga dong ini uyah tok sih kusut cingit. Tersebut ni semua pun sih kusan. Bintang pertama ini usut dengan saya kini sih sih kusam tu nasi nasi tetes. Dan dengan saya kita yang rapat pun kumun ini. Mayor ya suri pun tak kuat sudah kasi sah pun am ini sudah tunggu tama kuat namun asal sonik pingin nasi mik kartu waktu mana sah ni sah sudah kasi ini sah tetapi nak kurtung sih mami uat suri aku sepak pun. Kau nak? Cecilia Maria Jacobs. Apa kau tin kat kena si satu mingguan kanu ilis isu mafiasiu sudah kasi sih suri. Sudah kasi sih suri ngani uat suaru cegi waktu pak pun. Ilin niyaksi masut amiklanero sa kakpununat sinni. Ilin niyaksi maso kakluwak sinna ta kalalisot nutsirisus sagot ta kunin kivitsisussat kivitsisin na naviyang illat. Ta mamat ilin niyaksi masun amiklanero sun ilaksui sa kakpo tapirsaksu illutal. Ano. Demokratin itsi mirakhal mo. Asasun nami ilin niyaksin mi. Piu masakat katam nak kelas lesuan okas sekarang ni ayam nak tam naga ilin nelayan mesum. Kanu aku tu siut service. Siang ni apa aku tin naku yang naku yang rosuak. Ua kelas lesuan okas sekarang punya. Kasunatut okasut tahu yang naku yang rosuak punya. Usuk siungi diwati anak lawan lesuaya saya kah taklunga. Kisian ni nunen ni okat jika atau sinna saya kah pakai sumi kerewa merunni. Isu mampu ngadain pingarut sekarang tu,
Isumakama, Inuit, Tut, in Mitsinut, as having Isariakapung, Uangunatini, Okatin, or Toxina Sariakapung, Kisiman Nesumakangida, Tabakasunatu, to the Tusuni Okatia Tonarasangitu, Takua, Matur Satin Sariakapangut, Ama, as the son of Motunga Tisun, Nedungida Pongarasit, Suriakasuta, Idikaria Tortapung, at to offer a fair reverse in Navangut, Melkat, Priminik, Nuan Narasit, at to Artariakapuing. So, Runa, Rimoso Supata, Rimosertin Rasinangit, Pingortida Torsum. Ama, Isumakapunga, Idinia Rartut, Nunetini, Rafaka to in Narsus, Amersia to in Narpata, Idinia Titis in Nasukadas, Lisut, Amersia to Sup. Damam Nutzerin Semingani, Idinia Noka, Matutin Sarah Parput, Kadas, Litting Osaria Rapat, Nunamin Nidinia Titin. Runa. Tässä minuutit ingerselleet tommata. Äsäkäät sinitsini minuutit femmi foorot siusli tämänä näin ielissä vagut. Partit se sartitetik, se taasarapetikit. Minuutit kulit kaangiuppata äsäkäät sinorput, nengerkisarput. Tässä ni amma, melinnäsuarisi.